Добрый день, дорогие друзья! Хайырлы көн, кадерле достар! Һеҙҙең менән башҡорт телен өйрәнеү дәрестәрендә күрешеүебеҙгә шатбыҙ. Тәүҙә үткән дәрестең лексик материалын ҡабатлайыҡ. Магазиндан йәшелсәләр һатып алдым. Купил в магазине овощи. Салатка картуф, кишер, сөгөлдөр, һуған, үҫемлек майы һәм тоҙ кәрәк. Для салата нужны картофель, морковь, свекла, лук, растительное масло и соль. Мин афлисун ашаным. Я ела апельсин. Айгиз ҡарбуз һәм ҡауын ярата. Айгиз любит арбуз и дыню. Мин ҡәһүә эсәм, а Алена ҡымыҙ эсә. Я пью кофе, а Алена пьет кумыс. Сегодня мы продолжим тему «Еда-продукты» и посетим кафе вместе с нашими героями. Но перед тем хотим акцентировать ваше внимание на некоторые очень важные правила башкирского языка. Во-первых, нужно помнить, что состав сказуемого располагается всегда в конце предложения. Например, «Әсәй сәй эсә», «Мама пьет чай», «Атай тәмле аш ашай», «Отец ест вкусный суп». Мин салат эшләйем, я делаю салат. Во-вторых, ударение в башкирском языке, как правило, падает на последний слог. Китап – книга, китаптар – книги, китаптарда в книгах. Но есть исключение. Когда к глаголу присоединяется аффикс отрицания «ма», «мэ», то ударение ставится обязательно перед ним. Қара – қарама, смотри – не смотри, юқла – юқлама. Спи, не спи. Также в словах с вопросительной частицы «м», «м» ударение падает на предпоследний слог слова. То есть «м», «м» всегда безударно. Бардың ма? Ходил ли? Бар ма? Есть ли? Посмотрим видеосюжет, обращая внимание на эти моменты. Хәйерле көн. Һеҙҙе үҙебеҙҙең кафела күреүегеҙгә бик шатбыҙ. Рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, рәхмәт. Һеҙҙә 2 кешелек буш өҫтәл бармы? Әлбиттә, икенсе ҡатҡа үтегеҙ. Айгиз, тут так уютно. Сама атмосфера побуждает говорить только на башкирском. Эйе шул. Әйҙә улайһа тик башҡортса һөйләшәйек. Бына меню. Нимә алаһың? Мин алам туҡмаслы аш. Афарин, Алена. Тик һин башҡорт теленең иң мөһим ҡағиҙәләренең береһен оноттоң. Хәбәр һөйләмдең һәр ваҡыт һуңында килә. Мәҫәлән, мин аш ашайым, яки мин һине яратам. Улай булғас, Айгиз, мин туҡмаслы аш алам. Эйе, бына хәҙер дөрөҫ. Тағы ла нимә алаһың? Һөт менән сәй эсәм. Юҡ, Алена. Һөт менән сәй түгел, ә һөтлө сәй. Шәкәр менән сәй түгел, ә шәкәрле сәй. Аңланым. Майлы ҡоймаҡ буламы? Эйе, Алена. Майлы ҡоймаҡ була. Бәләкәй саҡта шундай һынамыш була торғайны. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 матур уймаҡ, табала майлы ҡоймаҡ, мейестә тәмле бәлеш, сыҡта ашарға йәбеш. Тәмле һанамыш. Мин иртән сәй эскәйнем, шуға әле ашағым килмәй. Иртәнге сәй? Нисәлә? Хәҙер сәғәт төшкө 1. Алена, башҡортса сәй эсеү ул бал, май, ҡаҙы, итле бәлеш, еләкле бәлеш, эремсек, ҡоймаҡ һәм башҡаһы менән сәй эсеү була ул. Вәт, ҡайһы саҡта иртәнге сәй эсеп, көнө буйы туҡ йөрөргә була. Ҡыҙыҡ. Шулай ҙа ал берәй нәмә. Мин ашағанды
қарап отырма. Ярай, мин улайһа исеме 9 хәрефтән торган милли ризык ашайым. Нимә ул? Әйтеп кара әле. 9 хәреф. Әйе. Так. О, бұл бит запеканка. Юк. Әле менюнан кара. Қарай ғалем. Тукмас, хурпа, қазылық, куллама, катлама. Айгиз, бұл бит 5 бармак. Я Алена, дөрес. Хәзер мин 10 бармак менән 5 бармак ашайым. Һез заказ эшләргә әзерме? Әйе, әзер. Безгә бер тукмаслы аш, бер вак бәлеш, 2 һөтле сәй, 2 майлы коймак, һәм инде 5 бармак кирәк. Яхшы, хәзер. Сюжет очень интересный и содержательный. В нем мы встретили очень много уже знакомой лексики и достаточно большое количество новых слов. Повторим некоторые из них. Тукмаслы аш – суп с лапшой. Вак бәлеш – вак беляш. Һөтле сәй – чай с молоком. Шәкәрле сәй – чай с сахаром. Майлы коймак – блины с маслом. Биш бармак – биш бармак. Бал – мед. Май – масло. Куазы – козы. Конская колбаса по-другому. Итле – бәлеш. Мясной пирог. Елякле – бәлеш. Ягодный пирог. Эремсек – творог. Сәйсу – пить чай. Тәмле бешерә – вкусно готовит. 2 кешелек өстәл – стол на двоих. Мудрая народная пословица гласит: учителя открывают дверь, но зайти вы должны сами. И здесь также мы лишь даем направление, как легче изучить язык, а результат зависит только от вас самих. Достигнув цели, вы поймете, что знание языка – это не только знание звуков, корней, окончаний, слов, словосочетаний, предложений. Это дверь в историю, культуру целого народа. Язык является крепкой нитью, которая соединяет прошлое, настоящее и будущее людей. Об этом наш следующий сюжет. Бабушкина шкатулка, сундучок. Красивый какой. Да, какую техническую одежду, например, вот такую тефтейку. Красотка. Попробуй. Посмотри, какая классная. Мне кажется, она так цветет. О, а что это? А это круговое письмо. Письмо твоему дедушке, твоей бабушке. Прочитай. Һөйгәнем минең, һаумы? Һинән хат килде. Күрһәң ине минең нисек шатланганымды? Мин бәхетле. Яраткан кешеңдең һине һагынып көткәнен белүдән дә зуррак шатлык юктыр. Рәхмәт һиңә, янем. Шул һөю миңа көс бирә. Каһәрле дошманга нәфрәтләнеп ташланырга дәртләндерә. Килер көнгә өмет менән багырга, еңеү таңы атырына ышанып яшәргә булышлык итә. Телде өйрәнүдә уңыштар юлдаш булһын, һау булыгыз.